amei phapon nangkok kathek lahelo. Chu kedamtang arni achiklo niphai isi arni Recho Hidi Timikhola along lapu alangli longri, ke SGB alangli sorkari gaonbura lapen arong ta rong asar lo, alangli rong amekar Joyram Enghi alangliphan longri asar pu kesom tekang. Isi laso aphuthak nelitum dak Langpher ahavar Aron Barim Amei pen chekroidun thekthe. Chekroidun thekthe atheke lahelo. Ladak nelitum Jeroi Jesung Nihang alongri Longjong Longji along ta hima asar do, longri asar do. Seta nelitum alongri asar, hima asar aphan arjuje pin pen, avophong asar aphan arjuje pin pen longri asar kebat tekang lake aron kali, customary law aron kali. Lasi nelitum kenangji abangke Aron Barim ateng pensi klem nangji. Aron Barim ateng pen klemji pulote nelitum alongri asar, dak nelitum vophong asar, vophong asar do, hima asar do, alang tawang si alangli chehang nangji, alangtum si bat nangji. Lapen ke alangli rong amekar, alangli rong asar, inut aphan pen ke inut longri asar pulote dak rong throksi nerkep pensi inut longri asar. Lasi chekoinot arong asar atum anta alangli chehang nangji, seta laso chehang ave. Lasi customary law aron ateng pen klemkledet abangke nelitum kroikre. Aron Barim ateng pen klem nangji. Lasi laso ke kroikre ajoine nelitum abang la chedon nangji. Jangse non alanglitum aphan nangli ahin pen kopisi puji, nanglitum ahin pen te pidet aphi, pekdet aphi kopisi pusi puthupo ma? Mate angko nanglitum mane ri angko lapuson dubai thu nangji pu tong nanglitum puthupo ma? Kan nelitum ke, nelitum longri asar avophong, ke nelitum hima asar vophong asar aphan charju pensi nelitum kaprek alongri asar pu chebat ponji ma non kethang abang. Lasi alangliphan ansi kebat pon along ahok tema Karbi Recho do, hadak Pinpo Habe atum do, alanglitum aphan itum thang puthai ave, athe alangtum aphan alohi hisap alangtum chopha si alangtum nangchetongdunlo. Sitame ladak Joyram Enghi aphan longri asar kebat pon, laso kapatir pi pon. Kapatir pi pon atum alangtum keklem abang komat aphan hangsi longri asar bat nangji ma, laso abang alangtum kehang nangji adim hanghe si along kaprek, lo kaprek atum aphan kehang nangne atum hanglo. Lake Aron Barim ateng pen damdet pinlo, chokche pinlo, lasi laso along nelitum Aron Barim Amei, Langpher ahavar amei pen chedon thekthe. Lasi alanglitum aphan Joyram Enghi aphan si nelitum non longri asar pu hok un-elo. Nanglitum ahin pen abangke longri asar hok ponpe lang, alangli pupo. Ladak longri asar ta kedotang. Longsing Kro, dak Tripura Longsing Kro aphan longri asar ta kesomtang. Lasi lo kaprek alongri asar, havar kaprek longri asar somji pusita aron ateng pen dam nangji, alam si nelitum pulo. Aron ateng pen damdedet. Laso ateng ajoine si nelitum chepon dam nangji. Ini siapa? Alangli arong asar. Kali, kali. Ne, kardom ne. Recho Hidi Arbung Terong arong asar. Neli men Kesen Ingti. Kardom neli Langpher Rongkhang SGB Association a President. Neli pudam abangke lapu helo. Ne kedamtang la non longri asar Joyram Enghi aphan batbe aphrang, kethir hini aphrang atarik ke neli ning chibi de. Joyram Enghi abang neli along, neli Hamren pen Habe banghini chevan, Rongpi Habe, Ronghang Habe. Banghini Habe chevansi neli along, neli hem vanglo, ani gangsam, baji throksi apor. Hor abong, hor athe, hor isi chevanlo. Si laso hor abong neliphan aman ko. Mane neli arjulo. Nangtum lapen tovar ni. Kopi akam ni, kopi alam do ma, kopi alam do ma pu neli cho-arju. Cho-arju pen alangtum neliphan nangthaklo. Je nelitum ke pu Hamren pensi vang. Pen dak nangli rong lo, nangli mekar lo. Joyram Enghi aphan Nelitum hima asar, vophong asar, pute itum pen itum chingvai, itum sai, si la Joyram Enghi aphan ke longri asar kejong-iklo. Nangli ahin pen pini kani ason do ma pu. Masi neli dak pudunlo, neli dak susu pudunlo. Neli nangtum ahok lo tema. Nangtum la longri asar, vophong asar pen chelangpet nangtum chingvaipet pen Joyram Enghi aphan longri asar ke bangji, aku piji, aku piji pu. Labang nangtum chingvailo. Tame neli dak bang nang, neli inutvet bang, neli inutvet, neli ahin pen ke nangkedon tong thela. Athema dak ta longri longpat do, moja do, bikhoi do, Chinthong do, Ronghang do. Arong asar do, arong asar do, gaonbura do, ariso do, minso do, sarpi do, sarpo do. Lahai gutei la Langpher angkang tame. De neli Lumbajong angkang an aphan paphodamde, la Langpher angkang kedo-an alongri asar, mate pisam asar, pen rong asar aphan nangli chephara, chephara, chingvai lintha, chingvai-et pen le, alam nangchedondun pulo tangte, neli along ke thang alam ave. Ako rong mekar isi aphan, mekar aphan tame, neli pangri thek, pangdon thek, neli pare thek, bheleng thek, anta neli chechakdunlo. Lasi alangtum neliphan nangpukanglo, to tangte. Mo ani mesen ani nelitum vangthuji. Pen laso abangke chingvai padun nang. Pensi dambom dambom nithom nipho throk aphi ako chevangthulo, la Joyram Enghi abang. Joyram Enghi abang chevangthudilo. Koyo neli ke, neliphan ke nang-o-edetlo. Nangjongbo-edetlo apot, neli ke jokjetlo. Longri asar aman ke neli jengvekpo, jengnangvekpo. Ko nangli rong ma, itum la rong si itum le nangli le chepador-et ta chok tang. Ai lake neli un. Athema neli ke dak Langpher angkang kedo mekar, amekar punon, alongri asar punon, achom asar punon, atum atam ke neli arthang un-e. Mo ke nephansi kechokche nangchingpo, nephansi kechokche nangjongpo, neli kutei ta nelisi chepar pu nang-etpo. O lahai atam aban abangke neli arvak un-e. O labangke neli nangchedon. Longri longpat moja bikhoi Chinthong Ronghang chepha-et tha. Lapen le chingki nang, lapen le chingvai nang. Lapen damthujui. Pen ako anisi vangthu, alangli abang vangthulo. Alangtum milim ko bang athong vanglo, vangthu. Laso alam nangpulo neli tarik isi isi pathidetlo. Nangli mekar nangpangrumpiji. Mekar nangpangrumpiji, nangpangrumpiji. Mekar nangpangrumpiji. Jakong Horang Nangkar aphan ke neli mekar nangpangrumpiji. Ta nangchetong nui, nangchingrum nui, nangchingrum nui lake neli chinine. Neli pherangke hangpo, pherangke aphan mekar paterpo, pa vangtum vangpo, vangvetum vangpo, la bang neliphan adus nangpi un-e. Athema neli ahin abangke nangchedon un-e pu tangte le apot, mekar nangchedon un-e la. Vansi neli alangphan neli than pachinidun. Pen to jo un-e, si neli ke mekar papaterlo, mekar vanglo, mekar chingrumlo. Bang throksi nerkep la ta rongsi sari, don sari kuri, don sari kuri amekar ke bang suri kuri sari kuri donai mati di. Bang suri kari kuri ari ta me bang phokep donai mati di. Bang phokep tha athai ta matro bang throksi nerkep. Halaso arni chingvai linlo. Laso arni ta neli un an neli pulang. Nangli ke longri asar aman dengpo. Nangli kesomar ta cher cher char char bala. Nangli phi kedam abang ave, nangli phrang kedam abang ave, nangli phi kanghong abang ave, nangli klempi abang ave, nangli dampi abang ave. Nangli longle phelang le kedo pule nangli kedo ta kali. Nangli phong longle phelang ta, nangli oson son pen nangli longle phelang ta nangli padoi la. Pen nangli nat pen ma nangli kereng. Ko lahai abangke nangli mathari no, ari no, chevoi dam phang. Ne aman deng un-e, arpu deng un-e pura, chethan dam. Anta neli pu parelo. Ta neli nangpatoi te. Masi neli ton, la nangli klemji pu apot klem tame, ta neli nangchedon un-e. Nangli hem pen chekoi non. Neli hem pen chekoi non do lake. Edon avelo pangkai. Neli hem pen pu athak lo, pu aber athu. Neli hem pen chekoi non, chekoi non lo. Ta ajo tame neli along, mesen arni tame neli along nangchingvai ave, ajo tame vangve, adap tame vangve. Si lason, ekut tongsur kot pensi nangtum rup rup dei pu abang lasonsi klemsi. Masi neli abangke lapu ta de Pudun daklo, neli pu, lake, nangjedun je lake. Lasi neli ke, mohet nelitum chingvai tame, la non, la Aron Barim amei mohet nelitum asap sobe, along sobe tame kechingvai pado, laso along ta neli alangtum ha. Nor pu kali. Dak Recho Hidi ahavar ke Rong Barim ke keban nai arong, nelitum arong lo, nangkesengcheng arong lo. Nelitum aphusar thomkep atum nangkeseng lo dak. Lapen pu rong asar Semingti arong, Timikhola pu ta pu, Harvonpi pu ta pu, laso arong ke nelitum ke chekoi not lo. Nelitum ke arong chedai chom lo. Lapen hopu ke nelitum arong, Lokhon Terang alangli ke sorkari gaonbura lo, rong asar asopo lo. Lasi pini dak Aron Barim amei, Langpher Aron Barim Chingrum amei dolo. Lasi neli ke hala Recho Hidi Saret Terang arong amekar, Bor Gaonbura ahemtun amonit, Rong Barim amonit pusi neli ke dak Langpher pen election akethur tanglo, lasi laso pensi nangchetong do. Nangchetong do adim abang lahelo, nelitum ta dak Aron Barim ke nelitum ta klembom. Aron Barim reng nangji puke nelitum ta kadokave ta klembom. Lapen Aron Barim reng nangji pule si karkli aphan det kali, jutang jubat nim rokom kadokave lahai phisar phusar angthun pen pangrumpetsi, kethe jutang kereng jutang lahai aphar aphar lahai pangrum-et si Aron Barim pu. Lasi nelitum dak rong, nelitum arong asar Dhonsing Terang neliphan phone nanglolo, arnisi son son dak longri asar chebak pu nang arjudun long ma pu nephan arjulo. Ne arjudun longle ta ne non nangphrang jongsi ne a-video ke theklong lang. Amatsi pu alang la Hemari Bey lo, alangli ke dak Aron Barim Chingrum amei Langpher ahavar a-president lo. Pen rong asar ta rong asar. Alangli pen chingkilo, ne ta jat ta chinidunde tiko nangparjuje. Amatsi ne ako arjuthulo, ante dak itum aphrang hima asar pen dak, Lumjong Lumje hima asar pen dak longri asar kepek tang do. Te alangphan hang ma pu, ala ta chinidunde. Pulote ladak laso longri asar dak nangke-e chok, non pu alangli rong asar ta pulo, alangli ta amekar lo. Ahirjume ta pidunde, chetong na chetongdunde, ako alang ta kroikre, kroikre adim ke alangli methang alam kali. Alangli rong along, pini non het oso aphan longri asar pidetpo alam kali. Alam abangke dak longri asar chui pulote inut alongri ke lake rong throksi nerkep ahemphu lo ke. Lasi laso amonit abang kadokave aphan kali pusita la rong throksi arong asar aphan ke alang aho vang cho-en vek nai, chekroidun vek nai. Non abangke mohet alangli keningje asonsi komane alangphan chonoi pulo, alangli ta longri asar cholo te, ne ta pini ason dopo pulo. Arnisi ke longri asar puhu kephung tang ta Langpher arecho lo. Langpher arecho chui pulote laso arecho along arong Langpher along kadokave rong pharo kethom do. Rong pharo kethom arong asar atum chetong-un vek nai. Lapen dak rong pharo kethom abangke kalanglo. Dak hima asar dak karjap tanglo. Rubi Singh Terang hima asar karjap tanglo. Lapen ako alangli ke arnisi Aron Barim Chingrum Amei along ta hima asar pu hadak Ronghang Rongbong alindok pen ta Chief Minister, CEM atum pen ta dorap chom ahima asar. Lapen hala hima asar dovek nai ladak la Lumjong Lumji along jongsi alangphan puhu chiphung-i puta alangli dovek nai. Lake customary aron jongsi klem-i pute customary aron ateng pen kroi pame nai, athe customary aron ke non ke Bharat kachari alo alongsi kilut tanglo. Aron kopima pu hadak kisik tanglo, laso arong ke la non rong asar atum an ke kroi pamelo. Asa halaso aron ateng pen kali pute lake ne jongjong rong asar kalidet sitame ne dak kroi thekthelo. Lapen nanglitum la non reporter atum angbong an sitame nanglitum neutral si maintain nai. Voiphit seta nanglitum ta Aron Barim puta halaso aron karkan pute lake nanglitum ta kroi no dak-i. Labang aho alam tok nangkok. Lasi neli pupe dak lindok nangdundet, lindok chokche pu nangpupe, habe pinpo nangdundet chokche pupe. Alihi apot chophamelo. Lapen ako dak Sakhi Barim lo, ajalo Hima Barim aphan ha Hawaipur pen hangdet. Seta netum Langpher asor ke alang Hima asar puke netum kejok kachinine ke. Lasi lapu hu kelok chiphung chot amat hima asar lo dei neke pu abangke chechinine. Chinine kadokave ta chini ma nangtum? Chinine. Chinine. Apotsi hima asar chini te rat det along alang hima kekhi pu abang alang longri chiphuri bar maithai along karjap arjap dong mati ke lake ne hima asar lo pu kadokave chinine dei. Longri chiphuri nang lake. Ahok la Langtuk Terang ke hima asar non Hawaipur do ke lake nimu lo. Netum isi aterang. Seta ne alangphan alang nele kehoi kali dak Langpher ke. Lumbajong ke nele kehoi kali. Pu pu Chongnaparai ta nele kehoi kali ne dak. Mo pen nangtum pulo chief convener. Ne chief convener isi amei a convener chot neli kadokave ahemphu kali, Karbi Anglong ahemphu kali. Apotsi dak Langpher arat aning ke-oi lahenlo dak don 300, rong 300 arong asar atum inut ta chetongde pulote lake chetherak meme alam. Inut aphan ta choparju damde dak rong asar amei do dak. A-office do, a-committee do, parju damde, chinidunde te lake chetherak meme alam lo lapen langplot alam. Langplot. Lasi mohet pen ta pu sorkari gaonbura ta alang president lang, lapen ako pu rong asar amei ta president lang, aron barim chingrum amei ta alangsi president lang. Pote la komane dak aning kehang pen nangklem thapthap, nangklem prupru pu abangke Langpher arat atum le kachechak checherji kali, along kaprek kachechak chelo ke. Athe haladak sabek atum ha langplot pen ke ili padu ta klem un-e klem nangne. Apotsi la pini sabek atum dak Langpher rong asar thibom atum, sorkari gaonbura thibom atumsi aning alam chethanlo. Lapen neli dak nangkangnidun ta neta sabek Saret Terang, Rongchaicho arong, Rongbarim, ningkan 150 sose arongsi amekar hoi pensi neta pini karjap. Netum aphan nangparju sor dorde set pulote labangke kechok chethepiklo. Lasi labangke kroikre pini dak aron barim amei do bang 100 pini kechetong. Aron barim lang 100 pini kechetong. Aron barim Langpher aron barim chingrum amei do anta jokta kroikre lapen jo non bang amit. Sabek arong arong asar mata laso arpu abangke non ma chevoi nai sun nai pu alamsi ningje dak lo. Pulote netum arong kaprek dung ke pilo pudun lang ke. Athema alangli ke apu alangli arongsi do amekar kithi kejang keme heme jangre ke, keboi kesung, keme ahut kehingno kadokave ta alangli alam envek nai. Lasi mohet alangliphan mekar parju thap ta parju ke parju pilo seta, don 70 vet kedun pulote bang 70 vet kedun pulote lake dak masi alam nangkeklang daklo padu monit ta kroikre. Lasi dak Hima asar do, Robison Terang do, Robising Terang do, lapen ako dak Bophong asar do, Teron sangho me. Sarthe Teron do, lapen Longri asar do, labangke Longsing Kro. Longsing Kro. Lasi latum aphan pachinine pin pen dak komat netum vangsi dak longri nangke-e puke lake aron damde pinlo. Hala council pen, India Constitution aron ateng pen dak council along ta halaso ningkan 40 lo laso abang klembom. La seta laso ateng pen nangklemkle abang lake kadokave, kadokave Karbi ta kroi thekthelo ke. Lasi laso alam abangke Karbi customary, Karbi chari chalom alam dokok apot, komane nangchepathek vongvong, konane pen vang kopine aseng asong amen irlong ama dak ekanglok pu abangke padu ta kroi thekthelo lake dak chot ta kali, Nilip punon, Borjan punon, Puta punon, jok ta kroi thekthelo ke. Lasi laso alamsi chepaklanglo lapen neli ahin pen ta alangli longri asar kikhi pu abang khiri pupe seta aron choklim pen lote neli ta muffler vek damji, congratulation vek, congratulation pidamji. Lasi dak aron barim kekroi atum an seta jok seta lake penap pen jongsi chojun choku do pu seta dak, kene longri asar kikhi tang do. Apot longri asar kikhi tang aphansi hangdampo chojun choku along ta, Rongker Rong-op lang ta. Alangliphan jok aridam abang avelo. Komane aning hang pen ri seta alangli ke hadak ke man don rap pen cheto, dak Langpher apot neli ta dunlang pu seta nangtotdun un an avelo. Halaso aman ke longlelo si. Ante lake kadokave chekroi sar kali dak. Lasi la-ansi neli ta nangliphan nangthan. Chelang selet pu alam ta kali, kehijim pu alam ta kali. Aron kali, aron damlim le, lapen choklim le, laso ajoine si kadokave ta ning ka-oi chepaklang pini. Dak achiso-et pu seta pini amei along resolution ke-en dolo, agenda ateng pensi chingvailo, laso atengsi labangke aron kali apotsi alang ke laso abangke padamvek nangji pusi kadokave ta signature chipilo, lasi pini nanglitum press atum aphan nanghangsi pachinilo. Kardom.